Batuk dan bersin adalah hal yang wajar. Tetapi, tahukah kamu kalau tanpa etika yang benar, keduanya bisa menyebarkan penyakit yang berbahaya. Yuk kita bahas tentang etika batuk dan penggunaan masker yang benar. Jadi, batuk adalah refleksi alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir, kuman, atau benda asing. Namun, batuk juga bisa menjadi gejala penyakit seperti flu atau COVID-19. Mohon maaf Kak, jangan batuk sembarangan karena dapat menyebarkan virus kepada orang lain. Batuk seperti itu salah ya teman-teman. Yang benar yaitu yang pertama tutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian dalam. Nah yang kedua menggunakan tisu lalu buang. Nah poin yang ketiga kita cuci tangan 6 langkah. Yang pertama kita tuangkan sabun ke area telapak tangan lalu gerakan secara memutar. Setelah itu kita gosokkan punggung tangan secara bergantian, lalu gosokkan sela-sela jari secara bergantian, terus kita gosokkan punggung jari secara bergantian. Nah setelah itu kita gosok-gosok area jempol secara bergantian. Setelah itu kita letakkan kuku jari dari telapak tangan secara bergantian. Nah lalu setelah itu kita bilas dengan menggunakan tata cara yang sebelumnya saya jelaskan. Nah setelah itu kita tinggal lanjutkan gerakan yang saya contohkan tadi sampai selesai teman-teman. Oke. Jadi, yang pertama itu mencuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer. Nah, selanjutnya yang kedua, pegang masker dari talinya, jangan bagian depan, dan pastikan area hidung hingga mulut tertutup. Nah, yang ketiga, kalau sudah dipakai, tidak boleh dipegang lagi ya teman-teman. Nah, lalu selanjutnya yang keempat, buang masker ke tempat sampah, lalu cuci tangan dengan menggunakan teknik 6 langkah ya teman-teman. Kesimpulannya, etika batuk dan penggunaan masker bukan hanya melindungi diri sendiri, tapi juga orang lain. Dengan kebiasaan sederhana ini, kita bisa mencegah penyebaran penyakit dan menjaga kenyamanan bersama. Terima kasih.